Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk informasi lebih lanjut, tanyakan gentong mengalami laka tunggal kontainer masuk ke rumah. Saya sebagai saksi mata melihat jelas mundurnya kontainer dari atas. Tanjakan pertama nggak naik, nggak ada tenaga, sampai turun masuklah ke rumah warga. Beruntung tidak ada korban jiwa. Selasa malam Rebo tanggal 2. Oh, benang tapi benang. Alhamdulillah ada nata. Syukur ke benang. Mun kaburu ieu alhamdulillah. Ajis kalau atuh Oh, mantap dia ada tarik cuma. Tah, pangisa eueuh bea kerem. Oh, angin. Kerusakan rumah warga mencapai sekitar puluhan juta rupiah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk informasi, tanyakan gentong kontainer masuk ke rumah warga, mundur di pos kahiji. Proses. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjutkan proses evakuasi truk yang kontainer yang mundur ke rumah warga. Acan tukang itu dah.
Alhamdulillah ya Rabbil alamin, proses berjalan dengan lancar. Wah, pihak kupling atuh kieu mah. Aduh. Selip, kuplingnya selip. Wah, kasus. Woi, tuh bakal be kuplingnya tinggal ngelun. Bakal be kuplingnya ngelun. Selip. Dia wencang lah. Dar. Mau kuatan itu ngomong kuplingnya tuh. Kuplingnya benang. Kupling anu yo. Kupling Kupling benang.